Jadi, sininna iyaro mitaingngi herang maneng. Tempona melo ilemma, hadirin hadirat, nappi mangolo iyaro jenazae, melo ibawa lo koro kalebbongngero, semua yang hadir di tempat itu nimmau maneng mawangi. Harum semuanya, dicium itu oleh orang banyak. Magi nawedding makkoro sining to malebbi engka hadir? Ternyata iyaro almarhum adalah penghafal Al-Quran. Pakkapal Al-Quran. Iya. Jadi ini Bapak Ibu saya muliakan, ini nasaba narekko engka pakkapal ko kampotta, parakai lalo kasi. Jagaiwi, dukungi, hadirin hadirat, diberi perhatian besar. Nasaba iyatu mancaji simana kampongnge, simana wanuwae, fole ri sigegana abala. Ya, saba itu makkukkoe mega tu tau papole jama-jamang yang sesungguhnya itu dimurkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya dena gaga tau papole gau madeceng luar biasa, termasuk pakkapal Quran, itu bahaya kehidupatta makkukkoe. Tapi untung hadirin saya muliakan, engka mua ritu mewaiki, engka mua mempaiki, termasuk pakkapala Korangnge, sehingga kemudian de ritu namalomo napaturu paccallanna Puang Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang sama-sama kita hormati dan sangat muliakan alena to malebbita Bapak Camat Belawa atau pejabat yang mewakili beliau. Dan alhamdulillah sudah menyampaikan sambutannya pada kita semua. Tentu kita selalu berharap mudah-mudahan senantiasa diberi kesehatan, diberi kekuatan untuk terus mendampingi kita sebagai warga Kecamatan Belawa, yang sehingga pada akhirnya akan menjadi warga yang terbaik di masa-masa yang akan datang, insya Allah. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Desa Sappa yang alhamdulillah sudah menyerahkan sertifikat penghargaan bagi santri dan santriwati kita yang mendapat juara pada MTQ tingkat Kecamatan Belawa yang baru-baru dilaksanakan. Yang kami hormati dan muliakan Bapak Kepala Desa Macero, Bapak Kepala Desa Leppangeng, Ketua Majelis Taklim Kecamatan Belawa yang hadir bersama kita pada malam ini, dan seluruh anggota Majelis Taklim se-Kecamatan Belawa. Dan yang sangat istimewa dan sangat luar biasa, anggota Majelis Taklim Masjid Pajar Desa Tete Aji, Kabupaten Sidenreng Rappang. Oh, ini sangat luar biasa karena jauh-jauh dari sana hadir di tempat ini untuk bersama-sama menghadiri peringatan Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seluruh hadirin hadirat, dan ada yang teristimewa lagi adalah Ketua Yayasan PPTQ Nurul Istiqomah Lagalero dan seluruh pembina yang hadir pada malam ini. Insya Allah, mudah-mudahan semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni maina to pada sukkuru maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu lo idi maneng, mancaji saba natopada engka ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, di tempat yang paling istimewa di muka bumi ini, iyanaritu ri lalenna masijitta untuk papole seddi kegiatan yang insya Allah mega ritu decenna, mega barakka'na, iyanaritu peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawa nennia pappassalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbi engkae hadir, sebelum ifammiraje Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu sebenarnya engka igaukengngi Nabitta sebelum terjadi peristiwa iye. Iyanaritu seddi peristiwa iyasenna ibedai iyaro arona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye. Iyanaritu ri wettu engkana ko lalenna Hijir Ismail. Jadi pada saat itu tempona ritu okko lalenna ro Hijir Ismail, okkoniro ioperasi arona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yukkai koro wettu ero. Niga gaukeng makkoro? Iyanaritu pangulutta malaikat Jibril, hadirin saya muliakan. Ya. Saya ingin menyampaikan dulu bahwa Hijir Ismail itu adalah bagian daripada Ka'bah. Jadi narekko engka tau purani massempajang ko lalenna Hijir Ismail, berarti orang itu sudah melaksanakan sholat di dalam Ka'bah sesungguhnya. Nasaba iyatu Hijir Ismail bagian daripada Ka'bah. Iyatu nassabari narekko loki haji, loki umrah, yakko engka kesempatatta, sibole-boleta ritu tama koro Hijir Ismail untuk massempajang sunnah. Magi nassempajang sunnah? Nasaba iyatu Hijir Ismail, na iya namelo to massempajang parellu mesti kosongkangngi. Iye, dikosongkan itu. Iye. Jadi seddi tu tanra narekko loki umrah, loki haji, yakko ikosongkang iyatu Hijir Ismail, berarti melo itu tauwe massempajang parellu. Jadi de nawedding iyaro okkoki lalenna ro Hijir Ismail massempajang parellu. Sempajang sunna mi iye. Iyatu onro kaminang malebbi ko lalenna ro, persis iyawana iyaro itella jompi ulaweng. Iye. Tapi narekko de narulle koro massempajang sunna, yang penting okko muki bawa lalenna Hijir Ismail papole sempajang sunnae. Itu sudah kita mendapatkan bagian daripada sholat di dalam Ka'bah itu sendiri. Sebab ko meloki langsung tama koro pintunna Ka'bah massempajang laleng, wedding mua jaji, tapi mancaji pake matu presiden tahun 2024. Langsung itu tama koro. Iye. Okkoniro hadirin saya muliakan, di Hijir Ismail itu, ipoi arona ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam okko malaikat Jibril. Kemudian ifaccingi atinna. Magani ifaccingi na atinna Nabitta, nasaba meloi mangngolo ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jaji mancaji tu aggurung, Bapak Ibu saya muliakan, makkeda ko meloki ritu mangngolo sesena Puangnge, bettuanna meloki makkasiwiang, paccingi lalo yolo atitta. Meloki massempajang, paccingi atitta. Meloki massidekka, meloki massumbang, pa melo sumbang wengkalinga onna panitia. Paccingi atitta karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jaji agi-agi melo ifogau iyaro untuk lettu sesena Puang Allah Ta'ala, Maka pakanjaki ritu akkattata, pakanjaki niatta, paccingi atitta. Jangan ada tujuan-tujuan lain yang kita lakukan itu kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ko de'na mapaccing tu atie, tentu de' ritu nilolongeng appalanna pamale'na ibadah engkae ritu pada ipapole selama kita hidup di dunia ini. Iyana nassabari Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesti tu ipaccingi atinna. Termasuk narekko meloki makkapala, meloki makkapala Korang, idi santrie mesti paccingi atitta. Makkomotoro idi tomatoanna tau meloi mappakkapala, paccingi to atitta. Aja na melo miala taromposeng makkedae, apala 30 tu anakku. Jangan ada tujuan seperti itu. Yang kita harapkan adalah narekko makkapala anana'e, lolongengngi barakka mega fole sesena Puang Allah Ta'ala, makkotoparo appalang. Saba hadirin saya muliakan, yaitu ko makkapala tauwe, saya pernah dengar itu bahwa 10 keluargana najamin tama suruga. Wah, itu luar biasa. Jadi, ko engka ana'ta, Ibu, bangsa lima, sibole-bolena engka ceddi makkapala. Engka ko ana'na lima. Kalalo kapang pitu. Ya. Jaji, narekko engka ana'ta ritu apa, senna, siare-are wijatta, sibole-bolena engka ritu seddi makkapala, minimal. Iyako weddingngi makkapala maneng. Nasaba hadirin saya muliakan, luar biasa tu narekko pakkapala Korangngi, hadirin saya muliakan, wija-wijatta terutama. Apa wijatta mani tu wedding, nasaba ko idi tomatoae siladde'ni. Iye, silalona yapala, silalona teddeng. Intakkitte labesi. Ya. Tapi anak-anak hadirin saya muliakan itu sangat luar biasa. Makkotoro idi pakkampongnge masyaraka'e, taparakai lalo narekko engka tau makkapala ku kampotta. Nasaba iyatu sitongeng-tongenna pakkapalae mancaji pattola abala. Makkeda magi pale nalluttu, pangate'na asramae? Coba natania pakkapala monro koi lebbipi iyaro kajajiang. Iya. Untung. Jaji narekko hadirin saya muliakan engka makkoro, jangan langsung mengatakan, "Eh, mapale nakajajiang makkoro?" Nengka pakkapala. Kita mengatakan bahwa seandainya degaga pakkapala konrongnge, lebih hebat pi kajajiang ibanding itu. Untung ka pakkapala. Iya. Iya. Iyamiro bawang okko idi santri-santriwatie, yakko pole anging kencangnge, baca-bacaki, engka tu nappagguruang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedaki, "Allahumma lakhan la aqima." Ya, ribaca ko kencang ro angingnge. Aja tu makkeda, "Elle mola lato." Biasa kere. Iya. Biasa tu makkeda, "Yase mola." Yase mola. Tapi engka makkeda ladde pappagurunna tau ko makencang angingnge. Naseng loddo manengngi pakeammu. Nappa mupitang. La haula wala. Manengka tosi pappaguru liwa. Aja na nakko ripapole iye. Jangan itu kita lakukan. Yang kita lakukan adalah makanjaro makkedaki, "Allahumma lakhan la aqima." Magi, Bu? Oh, Ibu. Yapalani. Widih, penapa? Yakko curitanna Asib Ali, wah, napala. Minta maaf ini Pak Camat ini. Lagi viral ini Wajo. Ya, wallahu alam, kita tidak terlalu tahu itu prosesnya itu. Yang jelas ada cinta yang ditolak. Ya. Sining to malebbi ke hadir, cuma ingin saya sampaikan Bapak Ibu, yakko engka wijatta, terutama makkunrai, perlu yetu tana-tanai. Makkeda de to gaga sissemmuna pole India. Perlu tana-tanai ye. Jangan sampai ye kejadian berulang yang kedua kalinya, hadirin hadirat. Ya ko dia nari sisengero. Ai timmenra senna Wajo. Ye. Apa ye makkokkoe Bapak Ibu yang saya muliakan, ini nangka viral pokokna. Dena, nagoreni itu tau. Tuli menreni ke Facebook dan sebagainya, YouTube dan seterusnya, ya. Jadi sininna to malebbi ke hadir, itu yang kita lakukan. Kita baca makkeda, "Allahumma lakhan la aqima." Itu yang dibaca. Ya. Mangolo kokiro, mangolo kokiro apolengenna angingnge. Yakko pole aga senni di kame? Pole Rijang. Pole Lotang, iya, pole Lotang. Angolo kokiro. Ya, jadi idi santri-santriwati ko titani ro angingnge makkeda, "Woi, maladde-ladde angingnge," siseleni baca, bahkan weddikki mabbaca ritu rigaungkana migaki bacai. Supaya insya Allah natulungi Puang Allah Ta'ala, de ritu nakkasolang iyaro angingnge. Kan itu kan diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sininna to malebbi ke hadir. Jaji, ifakanjaki iyaro atittaro. Ikhlaski mangaji. Ikhlaski mabbaca Quran, makkapala, hadirin saya muliakan. Engka seddi pakkapala okko Kufah yang bernama Hamzah bin Habib Az-Zayyat. Selama engka ero Hamzah okko Kufah, tidak pernah terjadi satu kali pun peristiwa pada saat itu. De nengka terjadi yaseng musibah, namu wekka siseng de nengka. Selama engka ero Habib Hamzah bin Habib Az-Zayyat itu di sana. Magi ternyata Habib Az-Zayyat, ya, Hamzah bin Habib Az-Zayyat itu hampir seluruh waktunya itu digunakan untuk membaca Al-Quran. Yakko ele tollo bolana, pasti kita dapatkan membaca Al-Quran. Tengnga esso ritu tollo bolana, hadirin yang saya muliakan, pasti kita dapatkan beliau membaca Al-Quran. Yakko arawengi tollo jokka-jokka ri bolana, pasti kita melihat bahwa mabbaca Al-Quran, mangaji ro Hamzah bin Habib Az-Zayyat. Demikian juga di malam hari. Tollo kunjungi, siarewi ro Hamzah bin Habib Az-Zayyat di malam hari, yang kita dapatkan adalah membaca Al-Quran. Sehingga hadirin saya muliakan, pernah bermimpi sipaccurite ritu Puang Allah Ta'ala lalenna tinrona. Jadi ada itu orang, hadirin saya muliakan, bukan hanya Rasulullah. Tania bawang Nabitta newa sipabbicara, tapi Puang Allah Ta'ala newa sipaccurita Hamzah bin Habib Az-Zayyat. Ini selalu disampaikan oleh ulama besar kita. Aga ipudangngi Hamzah ko Puang Allah Ta'ala? Makkedai Puang, "Ya Hamzah, wahai Hamzah." Makkedai Puang Allah Ta'ala napudangngi pangulutta Hamzah, Hamzah bin Habib Az-Zayyat, makkeda, "Pura de ritu ufagesseiwi lilana tau engkae ritu baca Akorangnge." Itu yang disampaikan. Iya. De ufagesseiwi afiranaka lilana ritu tau engkae simata baca Akorangnge. Itu yang pertama disampaikan. Jaji hadirin hadirat, yaitu narekko engkaki simata baca Akorangnge, itu tidak akan disentuh nanti oleh api neraka. Iya. De ritu napagesse Puang Allah Ta'ala api ranaka, iya. Bahkan mappammula ko ri lino tuli passalama iyatu anana. Yamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Engka ye baru-baru, Bapak Ibu, kita pelatihan Dewan Hakim tingkat nasional di Makassar baru-baru ini. Engka alena Bapak Profesor Doktor Sayyid Agil Munawwar memberi materi. Engka anurena biasa tellekko Sungai Musi. Ya. Kurang lebbi 13 essona ko wae monro. Biasanya itu, ko tellungessoni te monro tellekko wae, mesti maksudna, aga di benroni. Iya. Pasti, iya. Pasti boroni. Pasti maro pula dengan rualina. Bekkani, iya. Baka biasa ro pakeanna to ko makkoro manu-manu ni, tabbuka-bukani, iya. Ini 13 hari di air. Magi na wedding telleng, hadirin hadirat, ko wae, nasaba pole mangaji sampai jam 10 lewat malam, de na gaga mappatteka wettuero. Ada perahu itu, biccu'mi, tapi mega menre. Ada yang mengatakan 18 menre kuro. Telleng, hadirin yang saya muliakan. Sebagian selamat, tapi engka kuro anurena i profesor e, nalirengi wae kasi. Nalireng wae. Mungkin tidak bisa berenang karena mappake jubai wettuero, majjubai. 10 mani tellu essona nappa ilolongeng. Ternyata, hadirin yang saya muliakan, ditemukan itu anak, degaga perubahan. Degaga yaseng makkeda bore, bekkai dan sebagainya, tidak ada itu. Iya. Jadi, sininna iyaro mitaingi herang maneng. Tempona melo ilemma, hadirin hadirat, nappi mangngolo iyaro jenasae, melo ibawa lo koro kalebbongngero, semua yang hadir di tempat itu nimmau maneng mawangi. Harum semuanya, dicium itu oleh orang banyak. Magi na wedding makkoro si to malebbi engka hadir? Ternyata iyaro almarhum adalah penghafal Al-Quran. Pakkapal Al-Quran. Iya. Jadi ini, Bapak Ibu saya muliakan, ini nasaba narekko engka pakkapal ko kampotta, parakai lalu kasi. Jagaiwi, dukungi, hadirin hadirat, diberi perhatian besar. Nasaba iyatu mancaji simana kampongnge, simana wanuwae, pole ri sigegana abala. Ya, saba itu makkokkoe mega tu tau papole jama-jamang yang sesungguhnya itu dimurkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya dena gaga tau papole gau madeceng luar biasa, termasuk pakkapal Quran, itu bahaya kehidupatta makkokkoe. Tapi untung, hadirin saya muliakan, engka mua ritu mewaiki, engka mua mempaiki, termasuk pakkapala Korangnge, sehingga kemudian de ritu namalomo napaturu paccallanna Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi iyaro Hamzah bin Habib Az-Zayyat itu selama berada di Kufah tidak pernah terjadi satu kali pun bencana di sana. Ya, barakka'ni ero baca Korangnge, iya. Nah, nasaba magi nawedding mabbarakka pakkapalae, nasaba iyatu pakkapalae kan selalu membaca Al-Quran. Iya ko engka pakkapala asenna, naseng alena pakkapala tapi jarang mangaji. Ai, dipertanyakan iyatu kualitasna itu apala'na. Iya. Nah, jadi sini to malebbi engka hadir, sucikan hati. Kemudian purani ro hadirin hadirat, itutuni fima iyaro arona Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa ritu iliserini ilman, paddissengeng, hilman, saukinawa, yakinan, teppe, kemudian yang terakhir adalah islaman, iyanaritu asellengeng. Nah, iyanaro natiwi Nabitta sebagai bekal untuk lao siruntu ritu Puang Allah Ta'ala, koniro wettue di Isra Mi'raj ke Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu. Iya. Kemudian seterusnya, Bapak Ibu yang saya muliakan, Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa itu. Dua masiji narampe ritu Puang Allah Ta'ala ri lalenna iye aya'e. Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa di Palestina. Iyaro Masjidil Haram atau Ka'bah, engka memenni ritu iyaro bangunangnge. Dalam tafsir Al-Baghawi itu dikatakan bahwa 2000 taung melona ipancaji Nabi Adam, engka memenni iyaro Ka'bah. Engka memenni iyaro Ka'bah. Iya. Engka memenni iyaro masiji'e. Jadi, iyatu sebenarnya hadirin hadirat, iyatu nassabari anre gurutta passarana barasanjie narampe makkeda, yang pertama membangun Masjidil Haram itu bukan manusia. Tania rupa tau iyatu bangungi pertama masiji'e okko di Mekah, iyanatu Masjidil Haram. Tapi siapa yang membangun, Bapak Ibu yang saya muliakan? Iyanaritu menurut anre gurutta tepanritae, malaikatna ritu Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu panitiana Masjidil Haram, pangurusu'na Masjidil Haram pada pertama kalinya adalah bukan manusia, tapi dia adalah malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu nassabari narekko engka tau mancaji pangurusu masiji, berarti iyatu tauwe naonroiwi onronna malaika'e. Iyatu nassabari sukkuruki maraja sesena Puang Allah Ta'ala, narekko engkaki ritu mancaji pangurusu masiji, termasuk masijitta iye. Nasaba hadirin saya muliakan, posisi kita pada saat itu adalah posisi malaikat. Onronna malaikat ritu onroi narekko mancajiki pangurusu masiji. Aga kelebihanna Bapak Ibu yakko mancajiki pangurusu masiji? Makkeda Nabitta, "Man bana lillahi masjidan." Siapa yang membangun masjid karena Allah, walau kamafhasi qatatin, namuni ritu naseng padami raja-rajanna sarang manu-manue. Biasaki mita sarang manu-manu, Ibu? Oh, Ibu. Itu apa matinro? Depa de. Yako mette mupi tu depa matinro. Ya. Namuni naseng padami sarang manu-manue. Banallahu lahu baitan fil jannah. Ibangungengngi bola maraja matu ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu hebatna ku mancaji pangurusu masiji, engka jatata matu bola makanja, istana megah di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi narimakkuannanaro, berbanggalah dan bersyukurlah kita semua ini, yakko mancajiki pangurusu masiji. Niga nero yaseng pangurusu masiji, ya mappamula yaro ketuana sampai seterusnya, makkotopa jamaah dan orang yang selalu memperhatikan masjid, ya, massumbang ko masiji e, itu semua bagian daripada mengurus masjid. Jadi ona narampe panitiata, namu de namaega. Yakko makkeda, semmemmi yulle, iyatona isorong. Ya. Engka to makkeda de, iya tanggung bessinna, sininna bessinna. Iya. Engka to makkeda de, iya ko batana, iya maneng pammissengngi. Nah, makanja moto ko makkoro. Hadirin yang saya muliakan, engka paggalung ko wette'e, okko Sidrap, wettuna makkanre balaoe. Galunna bawa degaga balao ritu tama koro manre asena. Sisele paggalung sideppena makkutana makkeda, "Aga pabbura tapake, Pak? Manengka de nanre balao ritu aseta?" Nasedde to gaga nasa, walau makkemita-ita ko elei. Asedde musti naseng ketagokengi. Makkeda, "Iyamiro iya naseng ko loka mita aseku, ugorai balaoe. Hoi balao, asena Puang Allah Ta'ala iye. Engkaro dua tellu masiji pura ujanci. Iyako muanre naseng iyase, muanre asena Puang Allah Ta'ala." Apa engkaro naseng masiji, Nurul Istiqamah pura ijanci. Weh, degaga balao maddeppe. Jadi tabe, Pak, idi paggalungnge. Aja tali pabbura. Aja na taracu tapupui. Lobani gora ko elei koro sideppena. Hei. Bola asenna, asena Puang Allah Ta'ala iye. Tapi hadirin saya muliakan, narekko purai matu massangki tauwe, tapaddupai ero. Tapaddupai ero iye. Ye. Apa mega to tu aja ni ero pada tinja'na pakkenre kalukue. Wettunna yaseng mupa wae luppo patinja'na. Sisenna lettu salama ya naseddena jaji. Wah. Engka to pawale okko Sulawesi Barat, Wonomulyo. Itu wale'na iyaro tauwe tercepat berhasil di Sulbar. Aga napau lo to gora. Gora toi koro, iya ko lo mite gedu wale'na gorai. Hei. Obbi maneng anggotamu tama. Makega masiji pura janci bata. Ijanci, asenna bessi, pura janci semmeng. Obbi maneng naseng sibawa muttama. Alhamdulillah tercepat di Sulawesi Barat. Ye kongka gedu wale lettu iya sode nallisa. Londi gora koriawana ceng koro. Iye nele losiki gora ko pake, perlu pakeki mai. Gorai koro. Hei, sininna wale. Obbi maneng sibawa anggotamu tama koe. Engkai masiji Nurul Istiqamah de na lo jaji witai. Jadi hadirin hadirat. Woi, de na mati nulu maneng wale tama. Itu terbukti, Bapak Ibu saya muliakan. Dan kita harus yakin. Ya, yakin seyakin-yakinna, makkeda yakko melo iniakeng iyaro agagae untuk kebaikan, termasuk untuk disumbangkan ke masjid, itu terbukti, hadirin hadirat, kedua cerita yang kita sampaikan itu. Ya. Jadi, ini masjid, ya. Kemudian, iyene masjid e termasuk onrong kaminang malebbi ri bo'na lino. Sehingga yakko engka tau matinulu lao ri masiji'e, itu tanra-tanra itu tauwe makkeda, "Salama insyaallah tu ri lino lettu ri akhirat." Iyatu nampai Nabitta sallallahu alaihi wasallam appamula madenni ipatama memeng ko masiji'e. Nah, sehingga mancaji agguru seseta maneng, makkeda engko anak, ko engka anakta jaji, ko meloni rewe ri bolata, paleppang lalo jolo ko masiji'e, terutama Masjid Nurul Istiqamah, nappa tabici madeceng anakta makkeda, "Eh anak, inilah tempat yang paling mulia di muka bumi ini." Kemudian illa doang anakta. Ko meloki salama anakta, tella doangeng, "Ya Allah, pancaji anakku to matinulu lao ri masiji'e." Ko weddingngi tatiwi lao yolo koe. Okko mihrab e. Ya, okko mihrab e onronna imangnge tettong. Ya, onronna imangnge. Nasaba itu onronna imangnge, Bapak Ibu, makarame. Bettuanna mustajab paddoangengngi koro. Jadi tatiwi lo koro ye. Nappa tello doang anakta, "Ya Allah, jadikanlah anak saya anak soleh." Pancaji anakku matinulu massempajang mabbere jama, okkoro nasaba onrong mustajab. Buktina makkeda mustajab iyatu diasengnge mihrab. Pangulutta Maryam, onro ladde'na iyaro itarima paddoangengnge, makkunrai de nengka nallakkai, de nengka nasibawa orane, bisa melahirkan seorang anak. Onro hebatna itu ko mihrab e. Jaji, de nengka ritu na sibawa oranewe, tidak pernah bersuami, tapi bisa melahirkan seorang anak. Apalagi narekko engka memua lakkainna tauwe. Itu na tu nassabari narekko engka tau mittani purana mallakkai, engkana lakkainna namitta ritu de gaga wijanna, weddingngi nagetta-getta limanna benena. Nappa nabawa lokkoe tudang-tudangi millau doang onronna imangnge. Ya. Illau doanni koro. Ye. Yakko purai, purani millau doang, tatajenni pole bosie. Magi tajeng bosie, Bapak Ibu? Ternyata itu ada ahli mengatakan, iyatu ko timabbosi-bosi tauwe, biasa masija engka wijanna. Iyatu nassabari to riolota mega maneng wijanna. Apa tuli mabbosi-bosi. Loi galunna mabbosi-bosi. Rewe pole galungnge mabbosi-bosi, de napada makkokkoe paggalungnge. Loi galunna mangotoi, de nabosi-bosi. Iya. Sekarang itu hadirin sebenarnya luar biasa ya. Tapi riolo mabbosi-bosi tauwe. Sehingga ada ahli itu mengatakan bahwa salah satu tips untuk engka wijanna tauwe, makkeda matinuluki lo mabbosi-bosi. Aja ko pura millau doang massu'ni tajengngi ritu bosi, melopi bosi kia. Aja tosi purata millau doang roni koro millau tuttu. Mattajeng iye, melopi bosi. Iyana bosi massu'ni mabbosi-bosi bawa keluargata. Insya Allah dena metta iyatu nengka wijatta. Iya. Tapi yakko macoa-coani, ajani idi tolo mabbosi-bosi. Taniana tu matu wija talolongeng. Asoe bolokeng maya pole. Manengka tu matoa tu mabbosi-bosi. Iya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu Masjidil Haram. Iyaro massempajangnge ko Masjid Haram itu lebih mulia, sisaki massempajang lebih mulia dibanding kita sholat 100.000 di tempat lain. Iyanaro biasa ki hera, ye ko engka tolo umrah lo haji, dena maraji lo mabberejama ko Masjidil Haram. Nalebbireng napatuju balancana. Ye. Padahal rogiki ye. Rogi loppoki narekko dei fannennungnge berjamaah ko Masjid Haram, karena satu kali kita sholat di situ, ika siratuki sebbu massempajang nuru istiqamah pa wedding seimbang. Itu pun kalau sama. Ye. Itu pun kalau sama. Olehnya itu, yakko loiki koro, pakanjaki bateta mabberejama, aja memang selama kita mampu, hadirin hadirat, passukku-sukku memang iyaro ibadata, sempajatta, berjamaata terutama. Ya. Karena itu tidak kita dapatkan di tempat lain, itu hebatnya. Nah. Kemudian sini tu malebbi ke hadir, ipammiraja Nabi, Isra Miraj Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Palestin, kemudian naik lagi di Sidratil Muntaha seperti tadi dibacakan oleh qori kita yang alhamdulillah juara satu, qori remaja di Kecamatan Belawa. Ini luar biasa. Andita Muhammad Rizkullah, ya namanya tadi, ya. Luar biasa. Ya. Sininna to malebbi ke hadir. Kemudian Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di Sidratil Muntaha, bahkan naik lagi di alam mustawa itu, koniro ifatarimai Nabitta amanah besar, iyanaitu sempajang parellu. Yang pertama kalinya adalah 50 sempajang, tapi terakhir nasaba mangillauwi ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam menurut petunjukna pangulutta Nabi Musa alaihissalam, gangkanna terakhir lima mani sempajang ye natiwireki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang kita laksanakan sampai hari ini. Ye, sampai hari ini. Jadi, yene sempajangnge sitongeng-tongenna ibadah yang paling mahal, Bapak Ibu. Iyene sempajangnge pakkasiwiang kaminang masoli. Iyena sempajangnge mancaji ukurang asalamaketta lino lettu akhera. Ko meloki salama, meloki berhasil, tapakanjaki sempajatta. Ko meloki mite berhasil wijajatta, pakanjaki sempajatta. Iya. Na iyatona mancaji ukurang sesena idi tomatoae, iyako meloki misseng makkeda berhasil, apakah saya ini sudah berhasil mendidik anak? Iyako iyaro wijatta massempajanni. Iyena massempajang wijatta, berarti kita itu sudah berhasil mendidik anak. Depa tu yasaki berhasil ko nappai makkeda matanre sikolana anakta tapi de nassempajang. Sogi wijatta tapi de nassempajang, belum berhasil itu namanya mendidik anak, hadirin hadirat. Matanre pangkana tapi de nassempajang, bukan itu dianggap sebagai keberhasilan. Tapi iyapa yangga aleta berhasil mendidik anak adalah yakko iyaro wijatta engkani tu papole sempajangnge sibawa madeceng. Nasaba magi yakko massempajangni wijatta berarti naolani laleng asalamakeng iye. Magi? Nasaba yang pertama nanti diperiksa adalah sempajatta pole ri sininna ibadah yang pernah kita lakukan. Yakko salamani sempajatta, insyaallah mesti salama maneng sininna ibadata laingnge, pakkasiwiatta laingnge. Tapi kapang gagal, hadirin hadirat, de ritarima sempajatta, majeppu sangat berbahaya dan sangat luar biasa bahayana. Yakko de nassempajang ritu wija-wija. Olehnya itu, Bapak Ibu saya muliakan, pabbiasa wijatta. Ye, pabbiasa wijatta massempajang. Taparingerangi wijatta massempajang. Ajak mereka datang ke masjid. Ye, apa engka to biasa tu tau, nasuromi anakna wijanna mantar lo masijie. Tapi de nasuro tama ko masijie. Makkedani mamakna, "Lisuno, Nak, lettu, Nak," naseng. "Iyo pale, Mak." Wuh, de na. Nabala rewe ero motorona. Nasaba magi, dia tidak pernah diajak oleh kedua orang tuanya. Jadi olehnya itu, tausahakan iyaro pikkogi carana, nawedding anakta massempajang to ye. Di samping usaha seperti itu, aja tapaja melo doangengngi. Ya, saba engka tu paddoangeng na masija massempajang, na naik matinulu massempajang. Iyanaritu paddoangenna Nabi Ibrahim alaihissalam. Iyatu Nabi Ibrahim, Ibu. Oh, Ibu. Iyatu Nabi Ibrahim adalah nabi yang paling banyak anaknya mancaji nabi. Ternyata itu engka resepna. Engka rahasiana Nabi Ibrahim sehingga iyaro wija-wijanna rata-rata mancaji nabi. Ternyata beliau itu de napaja millau doangngi wijanna. Aga paddoangenna Nabi Ibrahim? Makkedaki, "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Iyaro ti nabaca Nabi Ibrahim alaihissalam sehingga alhamdulillah wija-wijanna magama maneng, bahkan mancaji nabi. Jadi, narimakkuannanaro, yakko engka dua tellu wijatta, aja tapaja baca ro paddoangengnge. Aga bettuangenna, hadirin yang saya muliakan, makkedai, "Rabbij'alni muqimas shalah." Eh, Puang, pancajika tau pakkedde lempu sempajangnge. "Wa min dzurriyyati," makkotoparo wija-wijakku kasi. Anakku, eppoku, anakna eppoku, atau eppona eppoku. Sampai ke bawah, hadirin yang saya muliakan, kita minta doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappa makkedaki, "Rabbana wa taqabbal du'a." Eh, Puang, tatarima lalu kasi paddoangekku. Tega wettu ibaca ro, Bapak Ibu yang saya muliakan, tungke-tungke purata massempajang lima wettu terutama. Jaji aja tasalai ritu onroatta, sangadinna tu pura ibaca paddoangengnge. Itu nassabari ko puraki massempajang aja tappa tasalai onroatta. Pangkatoto iyana pura mabbere selleng mange luppe'ni. Onrong-onrong muki waseng. Iya. Iyatu nassabari engka sahaba igetteng limanna ko Pangulutta Umar. Iyaro Pangulutta Umar engka nengka ritu berjamaah siare egana sahaba, tiba-tiba iyaro sideppena Pangulutta Umar, purana mabbere selleng imangnge wettuero, tappa makkeddei. Tappa nasalai onronna. Wah, tappa igetteng limanna ko Pangulutta Umar. Nainappa ipatudang-tudang madeceng. Kemudian tempona nattudang, ipudanni ritu okko senna Pangulutta Umar. Makkeda Pangulutta Umar, "La tusallin nafilata bi asalil faridah." Hei, silessureng, aja muteppa makkedde massempajang sunna, ko pura ko massempajang parellu. Bettuanna tuda-tuda ko jolo massikki-sikkiri, tuda-tuda ko jolo millau doang. Jadi iyaro wettu, Bapak Ibu, nissengngi Nabitta makkeda engka sahaba ipatuda-tuda ko Pangulutta Umar, isuro millau doang ri munri purana massempajang. Aga naseng Nabitta, Bapak Ibu? Makkeda Nabitta, "Asabta ya ibna Khattab." Cocok ladde iyatu tapogau e, Umar. Jadi, iyanaro nassabari, iyako puraki massempajang aja tappa tasalai onroatta, kecuali ko engka maseke. Pangkatotu nataja mani bare sellengnge. Iyako maseke ni, nasettana pulu ni namalampe pangumpu'na. Nah, pangka maseke. Tapi Bapak Ibu, iyako pole maseke e, namitta mupa iyaro sempajang, engka mupa misalnya dua rakaat dan sebagainya, aja natatajengngi selesai imangnge. Assu bawanni lo parakai iyaro meloe tallao. Nasaba hadirin sebenarnya berbahaya, narekko monroki koro wedding nasussai tau laingnge. Ye, seddi masiji pingsan maneng nataro. Jadi, de'na marigai salai, kemudian loki selesaikan iyaro okko WC, kemudian kita kembali berwudu, nappai pammulai paimeng iyaro sempajatta. Ye, daripada nasolangiki, nasepanrasaiki, napanrasai tu tau laingnge. Naseppai ko dicarata messu, ya tabe-tabe ni, wedding moto yola lalle'na tauwe. Ye, wedding mo yola. Nah, jadi itu Bapak Ibu saya muliakan, eko mattengngaki massempajang, weddikki tu makkoro ye. Adena pada tu nako mattawapaki wedding mua makkeda ilanjukka mani bawang siaga tassesa, itambai mani. Yapo ko sempajang de, mesti mappammula paimekki. Lebbireng mappammula paimengnge daripada tuli icipi ni cipi iyaro agaga ero, nakkasolang. Jadi, aja tataru makkoro, aja tataru marasa-rasa. Ye, assuni selesaikan iyaro agaga ero. Ye. Assini to malebbingki hadir, jadi, iye sempajangnge iye. Kemudian ko makanjani sempajatta, tatambaiwi angke'na. Pikku iya semakin ditangkemai angke'na sempajangnge, makkeda arajikki ritu lo mabberjama ko masijie. Saba sisale tu angke'na sempajangnge, yakko komi bari bolata, ibanding ko masijie berjamakai, 27 derajat bedana. Ye, sisaki mabberjama, wekka 20 pake pitu massempajang ko bolata, nappa wedding seimbang asenna appalanna ye. Ye. Nasaba iyatu onro tanrena angke'na iyatu yasengnge berjama, kalamangenna ritu ifalaloki ritu massebbo. Jadi engka tu itella masbuk, massebboki ye. Asininna tu sempajang wedding maneng yonroi massebbo. Termasuk sempajang Jumae, termasuk sempajang tomate. Meloka jolo tana-tanai tomatoakki matoa coae. Engka naga pura massebbo massempajang tomate? Hah? Depa? Magi? Depa ga ko maie okko daerah Belawa? Depa ga di? Magi berarti iyaro to Belawae degaga nengka terlambat yakko sempajang tomate, masija maneng engka. Bettuanna, tanrana makkeda degaga terlambat, de nengka nassebbo. Kemi tu massebbo terlambat. Iya. Yami ya wakkitaureng yakko mataui sala-salang. Jadi begini sebenarnya tu ko sempajang tomate, wedding maneng mua tu yonroi massebbo Bapak Ibu, pikkugi carana. Makkeda ko terlambakki tama, ritani bawang, makkeda siaga meni takabbere ilolongeng. Iyako tellu meni takabbere talolongeng, berarti iyako pura mabbere selleng matu imangnge, tatambaini ceddi takabbere, mancaji eppa takabbere, saba takabberena to, sempajang tomate kan eppa. Eppa, Bu, da? Atau lima? Tapi engka muto tu lima, engka muto pitu. Kalau Imam Syafi'i eppa. Kemudian narekko pale terlambat siki paimeng ri munrinna, dua meni takabbere lolongeng. Makkeda ko pura mabbere selleng ritu imangnge, tatambaini jolo takabbere tekka dua, nainappa ri mabbere selleng. Akkoro ya. Yako seddi mani takabbere talolongeng, berarti ko pura matu mabbere selleng imangnge, siaga tambangi, Bu? Tellu. Berarti gennai eppa. Nah, nappaki mabbere selleng. Magampang ya. Magampang. Tapi mu magampang ko de risseng. Ya. Ya, inilah hadirin yang saya muliakan. Jadi banyak sangadie engka makkoro. Aja na taragu, tamaki aja taccauri aleta, makkeda aja bangunna massempajang tauwe. Kenapa Bapak Ibu saya muliakan? Saba de rilolongeng appalang marajae narekko de to tama sempajang to mate. Sia aga appalanna sempajang to mate ki? Makkeda Nabitta, "Falahu qiratun." Dia akan mendapatkan satu qirat. Siaga egana ero satu qirat? Iyanatu silloppo bulu Uhud, Jabal Uhud okko Madinah. Siaga loppona ero Jabal Uhud lampe'na? Lebbi 6 kilometer. Lebih 6 kilo iyaro lampena Jabal Uhud, itu kita dapatkan pahala sebesar itu kalau kita sholat jenazah, Bapak Ibu saya muliakan. Ya, rogi ke ko de. Tapi engka to ta biasa, aja nakkeda sempajang to mate, mu sempajang parelluna de to natama. Wih, kalamanna kasi saliweng mi masiji mattajeng. Padahal massempajang parellu tau, massempajang loro. Au tambai cedde, iya ko sempajang to mate Bapak Ibu, terutama di uranewe, iya ko massempajang to mate ki malaki jiji, aja na taparapo jijitta la yolo. Apa iye mancaji tradisi iye. Makkeda, "Majuko, majuko, rape-rapeki." Nasa de to to roko, de to to suju. Hadirin saya muliakan, de to gaga parenta lalenna agamata, makko massempajang to mate ki mesti rape i de. Magi parape jijitta riolo tomatoatta memeng. Nasaba rata-rata tu riolo, okkomi bolana teyonroi massempajang. Jarang tiwi tau masijie. Nasaba tau ega melo massempajang, onro macipi, macike. Sehingga hadirin semua makkeda tomatoae, maju-majuki cedde, rape-rapeki nasaba de to to roko, de to to suju. Tapi narekko maloammu masiji pada iye misalna, aja na tarobai ronrotta. Iya motoro jijitta tapake massempajang parellu, iya moto tapake massempajang to mate. Iya, aja tasoro, apa biasa ta ko maji makkoro, de na gaga silolongeng. Sijemmuni ero jijie, de na gaga malempu hadirin hadirat. Jadi itu penting untuk kita perhatikan. Supaya tette makanja iyaro jijitta narekko massempajang to mate ki hadirin hadirat. Cuma narekko engka to massebbo Bapak Ibu, selesaipi sempajanna iyaro massebboe nappa yakka to matewe. Aja tosi purana berselimangi tappa takkai to matewe. Pangkatu tu majaruju. Iye, makkeda matu iyaro massebboe maga anggotae. Seperti itu, iye. Nah, kemudian bagian terakhir yang saya sampaikan, iye sempajangnge, namo pikkoga sibutta, namo pikkoga egana jama-jamatta, namo pikkoga lasata aja tapaja massempajang. Namo engka mupa gau sala ipogau aja tapappiso massempajang. Pabbiasa tu engka tau itanai magi de tassempajang, Pak, naseboto mupa iya depa nacocok. Magi de tassempajang, sebiasa mupa lo maggande tengnga benni. Magi de tassempajang, nasebiasa mupa minum dan sebagainya. Bapak Ibu yang saya muliakan, jangan kita dihalangi dengan hal seperti itu. Tetteki massempajang. Insya Allah iya paro matu sempajatta pancajiki to madeceng. Nasaba magi engka jancinna Puang Allah Ta'ala na Korang malebbi makkeda, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Naiyatu sempajangnge napancajiki, nalawaiki pole seng gau maja, nalawaiki pole seng gau mungkar. Engka seddi bandar judi okko Thailand, orang Indonesia. Yasengnge bandar judi, alena mate ri pabbotoe. Sekarang menjadi dai. Sekarang menjadi muballi. Magi nawedding hadirin hadirat, nassabari sempajanna. Pekko carana? Iyaro bandar judie ko melo lo onronna ko rumah pabboto, onronna botorengnge, iya narapi wettu sempajang mesti leppe majjenne nalo massempajang. Bahkan yakko okkoniro onronna rumah, onronna boto tauwe, narapi wettunna sempajangnge, loi alena majjenne nalo massempajang. Itu dia selalu dia lakukan. Akhirnya hadirin hadirat, Allah memberikan hidayah. Iyanaritu yarengngi petunjuk ri Puang Allah Ta'ala sehingga sininna ro jama-jama salana nasalai manenni sehingga sekarang menjadi dai, menjadi muballi, menjadi penceramah, hadirin hadirat. Kenapa? Engka sempajanna. Iya tosi tu narekko dega kesempajang, dega mempaiki, dega mewaiki matu iye. Jadi narimakkuannanaro, namo engka mupa gau tak masalah, jangan sampai terhalang untuk papole yasengnge sempajang. Iya toro idi aga sahabat e, yakko engka sahabatta melo'ni massempajang tapi depa napaja ro gau masalahna, jangan juga dihalangi. Makkedai podomu massempajang selessureng. Degaga engke'na. Degaga palanna pappiso bawanni. Oh, jangan ki begitu. Jangan sampai orang itu, hadirin saya muliakan, nassabari sempajanna, lolongi petunjuk pole sesena tu Puang Allah Ta'ala. Iya. Karena Allah mengatakan, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Itu. Jadi, dan banyak begitu. Banyak begitu. Engka ye ko daerah Sidrap di okko Mario monro. Dulu, Pak, tempona de' nassempajang, de' gaga jenggo, tau jenggo, tau jago, mappamula Sidrap lettu Palu, sala iyaro. Mesti ni semanna tau. Sekarang hadirin yang saya muliakan, biasani makkatobba. Biasani nasellena rekko terlambat pakkatobba, alena miri makkatobba. Padahal dulu hadirin yang saya muliakan, mappamula Sidrap lettu Palu ni semanna tau jago, tau jago. Nasaba alena jago. Ternyata Bapak Ibu sekarang ini sudah menjadi orang yang selalu datang ke masjid, maka lelleni naseng yakko de' ulo masiji e. Niga asenna iyaro tauwe? Asenna iyaro tauwe Mercedes Benz. Aseng oto. Saba' jama-jamanna biasa massopiri. Ya, tapi sekarang hadirin hadirat, luar biasa, selalu ke masjid, selalu ke masjid. Ya. Jadi narimakkuanna hadirin hadirat, salat itu adalah mencegah kita dari perbuatan yang jelek dan perbuatan yang mungkar, insyaallah. Olehnya itu wija-wijatta tasuro massempajang, mu betta suro massempajang, namu makalasi suro massempajang, mu makuttu suro massempajang. Insyaallah pajamana itu matu eko makanjani sempajanna. Iya. Nah, makkomto ko engka lakkai makuttu massempajang, suro massempajang. Iya, iya. Jadi tapudangi bapak e, makkeda bapak, de' tu to sibawa ko lalenna suruga ko de' tassempajang bapak. Gangkami tu ko lino. Nah, semakkoro, makkoro ya. Jadi saya selalu sampaikan supaya insyaallah bahagia di dunia bersama keluargata dan juga bahagia nanti di dalam surga. Engka cedde ye papa gurunna Anre Gurutta atau Panrita Wallie, saya sebenarnya sudah sampaikan dulu di Sappa, ye. Di masjid, masjid aga, Ibu? Ko desa Al-Islah, ya, tapi saya kira ndak apa-apa kita ulangi, ya. Ada waliullah di Pangkep itu sudah lama meninggal. Dulu beliau itu panjang umurnya. Kemudian, de' nengka namalasa, seolah-olah tidak pernah sakit. Jadi engka guru, anak gurunna tanaiwi gurutta ro. Makkeda agaro napake-pake gurutta, malampe umuru'na, jarang malasa. Engkammana barakka-barakka wedding napagguru gurutta naseng. Makkedai iyaro wallinna Puangnge, apa yaseng iya anaktu maponco'mi paddoangekku kesse. Maponco'mi. Makkeda aga? Makkeda iyaro narekko ibacani paddoangenna pallawangenna dua suju, aga iyaro, "Rabbighfirli," aga si? "Warhamni, wajburni, warzuqni, warfa'ni, warzuqni, wahdini." Nah, coba ipakkuli jolo. "Rabbighfirli." Madodong. Taro. Ya, tabe. "Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini." Wah, malessi sih. Jadi begini. Beliau mengatakan begini. Iyaro naseng iya upake-pake na, yakko narapini wa'afini wa'fuanni, upakkuling-kulingi katellu. Wa'afini wa'fuanni, wa'afini wa'fuanni, wa'afini wa'fuanni. Iyamiro naseng upake. Jaji hadirin saya muliakan, iye napake walli. Aja sitakkutanai makkeda engkaga dallelena. Engkaga haddese'na. Iyako to fanrita pogau'i, engka walli pogau'i, tatarima laloni. Aja takkutanangi dallelena. Karena dalil itu ulama juga dalil. Ye tabe Bapak Ibu semuliakan, ko engka taniki makkeda engka ga dalelena, kada engka. Aga dalelena? Gurutta pogau. Nah, itu juga. Dalele muto iyaro ya. Nasaba daleleta idi ammengnge to fanrita. Dalelena to fanritae akorang sibawa haddese. Jangan ki melompat. Saba ko luppaki hadirin semuliakan, jangan sampai salah pahakki. Selalu saya beri contoh bahwa ko degaga tu fanrita pagguruki, bahaya ko langsungki akorang, langsungki ayat. Contoh, engka ayat makkeda, "Fa amma man sakulat mawazinu fahuwa fi 'aisyatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah." Nigi-nigi matane timbangenna tamai suruga. Nigi-nigi maringeng timbangenna tama ranaka. Nah, kalau tidak ada ulama yang menjelaskan, bisa kita salah paham. Pangke tu makkokkoe anti ulama. De namelo mingkalinga adanna tu fanritae. Langsung akorang, langsung haddese, pada ilmunya tidak ada ilmu alat yang dia miliki. Ya ko dega to fanrita jelaskan i ayat, bahaya pemahamannya. Bisa saja orang mengatakan, "Oh, berarti sininna matane timbangenna tama suruga. Oh, berarti sininna to maloppoe na macommo tegi monro? Suruga." Ah, sibalikenna, sininna biccue na madoko, ha, siap-siap. Ranaka ya. Ya, jadi ini bahaya. Padahal makkeda tu fanritae, tania timbangan lanroale na maksud koro. Tapi di situ adalah timbangan amal kebaikan. Nigi-nigi matane timbangan amala madecenna, tamai suruga. Nigi-nigi maringeng timbangan amala madecenna, tamai ranaka. Tapi ingin saya sampaikan Bapak Ibu, iyatu umma Nabi Muhammad mesti tama maneng suruga. Aja laluki nengka bata-bata. Jangan ki khawatir. Makkeda tama muki ga matu suruga. Suruga ya maksud saya. Sininna umma Nabi Muhammad tama maneng suruga. Jangan ki ragu-ragu. Makkedai, pangkatu tu biasa lemma-lemmaiki, nasa, belum tentu tama ke suruga. Amu massempajakko, amu makkapalako Korang, muloko mabberjama, belum tentu. Jangan ki ragu hadirin hadirat, karena Nabi pernah mengatakan, "Kullu ummati yadkhulunal jannah," semua umat saya masuk illa man aba, kecuali yang tidak mau. Nah. Jadi, iyami na de natama suruga matu tauwe, umma Nabi Muhammad, ya ko tama suruga. Selama meloki tamaki suruga, insyaallah. Ah, cuma engkami tu matu matteru tama suruga, engka toi paleppangi jolo ko ranaka. Itu menjadi persoalan. Iyantu nassabari Nabitta paddoangeng kaminang mampu nabaca, di situ tidak ada doa untuk masuk dalam surga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Iyaro paddoangeng kaminang mampu nabaca Nabitta di antara doa-doa yang selalu dibaca oleh Rasulullah. Iyaro paddoangeng, aga paddoangenna koro tellu. Deceng lino, deceng akhirat, kemudian dijauhkan dari api neraka. Dega ko pellau doa untuk tama surga. Kenapa Bapak Ibu saya muliakan? Karena umat Nabi Muhammad itu sudah dijamin untuk masuk surga, kecuali yang tidak mau. Ah, jadi iya manne rubawi lao makkeda aja lalo kasi ni paleppaki ko ranaka. Namu cinampe muna. Aja lalo kasi. Amu sisso jangan pernah ya Allah. Nasaba de to sanggup hadirin hadirat monro ko lalenna ranaka musisso. Kenapa Bapak Ibu? Sehari di akhirat bagaikan 1000 tahun di dunia. Fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Sehari di akhirat bagaikan 1000 tahun di dunia. Engka ga ko 1000 taung umuruna, degaga. Yulle ga monro ko ranaka 1000 taung, Bapak Ibu? De yulle, tidak sanggup. 1000 taung. Bagaimana kalau 2 hari, hadirin saya muliakan, 2000 tahun? Magani ko pitungngessoki, 7000 taung. Kalau 1 bulan, 30.000 tahun kita merana, meraung, menangis di dalam neraka, kita tidak mampu. Nah, jadi olehnya itu, Bapak Ibu, yene pakuli-kuli, "Wa qina azabannar. Wa qina azabannar, jauhkanlah kami dari neraka." Bahkan sampai meloki manre tettai baca, "Wa qina Onro pentingna iyaro wa qina azabannar. Olehnya itu aja tapaja baca wa qina azabannar, wa qina azabannar. Mudah-mudahan kita semua insyaallah aja napaleppaki Puang Allah Ta'ala ko ranaka, tapi kita semua langsung dimasukkan dalam surga Allah, nassabari sempajatta maneng, nassabari paddoangetta, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban itu. Olehnya itu Bapak Ibu, untuk keberkahan acara kita pada malam ini, Pak, megani wita, katelluni nagili tudangenna. Katona aga mabboko. Akkeda, "We, belana bolaku pole Tete Aji e." Paccerama siapa aja. Ya, tapi insyaallah pasti engka decenna ya. Oleh itu, mari kita bersama-sama berdoa. Saya membaca doanya dan seluruh hadirin hadirat dimohon untuk bersama-sama mengaminkan. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman, amini birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa qina azabannar. Wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.